guys, rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na. Dakemina sede te·brong cha·emina uijok, te·brong cha·ako mesokatgen na·songna mo, dakemina niangbo. Jinma cha·angjok, bang·ade bang·ja, indiba suale cha·amo gimik. An·seng, an·seng, jinma, jinma. Maniko order ka·a? Misoniko order ka·ana bia. Online mo, online order ka·a, chinga jackfruit, dakemina chinga iako cha·jok da·alde. Mesokatna man·jaojok mo, dakemina da·ode cha·man·jok, ringman·jok, dongengjok, miteljok, ra·bae on·gipakoba dakemina hai, da·ode chinga cha·ako niangskabo, maidake chinga cha·a. Indiba bang·ede cha·man·jane, noktango ong·jani gimin mo. Jeke ka·sae ra·bae on·akosa cha·engajokna chingade, dakemina bang·a bang·ja suale suale cha·engaro mo, ge·sa ge·sa. Guys, chinga da·ode te·brong cha·na am·enga. Oh. Cha·na nengama? Cha·e ninangaba? Cha·e ninane? Ge·sa, ge·sa. First time. Hello guys, semua. Nikama? Nikama? Toma suja? Tua. An·seng, an·seng mo, jinma cha·jok. Cha·na gitik dakaijok. Bang·jaro mo. Dakemina mande jinma cha·emina. Suk ong·a. San da·al video de, dakemina nisoenga sakantikon mitela, namnikgenchimode like ka·e donangna gualpanabe, aro gital mande ong·genchimode subscribe ka·e donangpabo. Nisoenga sakantikon mitela, changsotai, bye bye, love you guys. Mwah.